Kāti e arotake ana nā Pirihimana i te mema mō Te Tai Tokerau mō tana eke motu paika mō te kore mau pōtae mārō. E rua nā amuamu kua tukuna ki te reo tātaki whai muri i te pāhotanga i ēnei pikitia. Ahakoa e haere ana a Harawira i runga i ngā papa o te Whare Pāremata, he huarahi tonu tēnei. Nō reira e ai ki te ture me mau pōtae, otirā hei tā te Pirimia, kāre ōna paku raru, hoi anō kei ngā pirihimana te whakatau.